Мы хотели бы пожелать всем участникам удачного и сильнейшего, конечно же, победы. Берегите сайсымызды, вас сауда, найыңыз. Ал сәттілік. Добро пожаловать, құрметті қонақтар. Все, внимание на отметку 1200 метров. Сәбита Андрей Дуалинцы идет по глазам. Сәбита Ельдебр, голова в голову. Сәбита выходит немного вперед, полкорпуса впереди, Ельдебр на второй позиции. Сәбита, так идет финишная компания у Сәбита и Ельдебра. 200 метров до финиша, Сәбита уверенно ведет, скажем, Ельдебр пытается атаковать поле. Но Сәбита сдерживает его в атаку. Здесь Сәбита становится достаточно ветер, полумер, скурат. Который является и владельцем этой кобылы. Время победителя составило 1 минута 17,5 секунды. Поздравляем победительницу Сәбита! Сәбита, поздравляем победительницу первой скачки Сәбита. Первый старт первого командира сразу же на дорожке Алматинского ипподрома. Сәбита, конкретный гол атлет и Балур Курат. Поздравляем вас с первой победой и желаем дальнейших первого сезона 2020 года. Награждение проводит директор Алматинского ипподрома Тищенко Юрий. Вторым финишным кругом подошел отборный номер Дедов и третий круг Алматинского сұру қаншадан? 200. 200 теңге. Қаншадан болып тұра? Қайырлы. Ауылда бар ғой. Еркек бар ғой шыма. Еркек Шәулі. Шәулі. Қанша жаста? Балапан. Балапан? 5 айлық. 5 айдың өзінде осындай үлкен бала ма? Да,
Ербол, осы Алматыда тұрасың ба? Жоқ, басқа. Басқа жақтан келдің ба? Қонаққа келдім. Қонаққа келдім. Ал бүркітті алып келдің ғой? Иә. Қай жақтан келдің? Нарынқол. Нарынқолдан. А. Ұядан аласыңдар ма? Жоқ, ұядан. Ұядан алдыңдар, а? Алдым. Ұяда біреу ма, екеу ма, сондай ақ болады, иә? Кейде үшеуі де бар. Үшеуі бола ма? Ербол, фамилиян кім? Дәулет Бақ. Дәулет Бақ. Нарынқолдан. Иә. Нарынқолдың қай жерденсің? Жалаңаш деген. Жалаңаш. Жалаңаш ауылдан. Ол жақта жаңағы биік таулардан ұстайсыңдар ғой? Иә, биік таулардан. Бұны жіберіп, өздеріне өзіңе аң аулап қойсың ба? Аулатасың ба? Қоян. Жарысқа қарсы. Қырық ауыл бірден бірден алады ғой. Түлкі ала ма? Түлкі алып жүр ме өзі қазір? Жоқ, енді. Енді салып жатсың. Үйретіп жатсыңдар ғой. Үйренген. А? Үйренген. Үйренген уже түлкі алды ма түлкі? Жоқ, алған. Енді түлкі. Енді аласың. Өздерің папаң бәр осы бүркіт аулаған не қылған ба, ұстаған ба? Солардан үйренгенсің ғой. Кішкентай кезіңнен үйреніп жатсың. Осы бір бүркіт қаршыға ана мұны басқасын ұстамайсың ба? Қаршыға да бар ма? Папаң да, атаң да ұстайды екен ғой. Бәрі де ұстай ма? Бері қарай, аға, гүлге. Красота.